Tak ideme škodať ďalej. Mangyong. Mangyong. Diego Maradona. Ale áno. Zraka hrubo. To kúpaj na to. Okej. Počkaj, Roman, to si veľmi pekne napísal. Ale akože toto je akože, to je paráda. Toto je akože klobúk dole. Damn. Discount? Oh, brother, oh, no discount. No We don't have discount. No discount, brother. A za ním Future? Opatrne s ňou, no. Počkaj, hneď do obalu to mám pleskni. Toto je... No. OK. Nejde. Je to moc hrubé. Nevejde to tam. Ja som niekde čítal, že keď toto obleješ vodou, tak sa to dojebe. Že to bude holo a jak dal gol rukou. Roman, opatrne, nejde to tam. Nejde to tam, tie obaly sú malé.